Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini kita akan membantu petani sama burung pipit yang sering mengganggu tanaman padi. Nah, ini dia guys padinya sudah mulai keluar semua orang banyak di sawah berjaga-jaga. Oke, kita saksikan keseruannya untuk berburu burung pipit. Oke, mantap. Oke, di depan sudah ada terlihat beberapa ekor ya guys. Kita coba sudah aja. Mantap. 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 Wih, itu ada jauh guys. Jarak kurang lebih 60 lah. Angin juga. Oke, kita coba. Kurang naik dikit guys. Oke, karena waktu sudah menunjukkan jam 5:30, kita akhiri saja perburuan kali ini. Alhamdulillah, lumayan kita dapat mengurangi hama burung pipit. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.